jamam je u ogledalu. Dok ler je sanjem, oni smejaju se sa modre posede modrih ljudi. Grejaju me prijatli blizo, so vražnik iše bliži. Sve dok ler probavaju me zbit po men da šou sam viši. Tvoja pot, tvoja muka, pridat do kruha. Za u sebi od samker, don zbrz pranac. Ti vod pošten tut, kad ne vidaš konca. Nisi povan denarja, samo brz je ponosa. Iše na plebom trgu, iz neba u dan sam trši. Glava je dvignjena, srce leva je u prsih. Nima smisla, poskušat pogasit moj plaman. Ne moš me prizat, etke ratu, hladan sam ka kalan. U sve karma moje sanje so, pa pod nogami na nano nebo. Nime strah jutar danje no, sam da najdam potom. Dom sam padu, sam vedavo vol, i ne ustavam se veliko. Nime strah jutar danje no, sam da najdam potom. U sve karma moje sanje.